Assalawma áleykum, húrmetli, altınnan ardaqlı, alıstan jaqınnan shaqırılǵan toyımızdıń qutlı miymanları. Quyashlı Qaraqalpaqstan Respublikamızda, Nókis rayonında biziń respublikamızǵa belgili, tiye bersin jatqan jeri jaqtı, topıraǵı torqa, ruwxı shad bolsın, Eshimbay atanıń shańaraǵında qosıq quwanısh, ázizler. Mine, baxtımızǵa Altıngúl anamız aman bolsın. Biziń Eshimbay ata menen Altın apamızdan súygen perzenti, yaǵnıy Tillibay ájaǵamız hám de jatqan jeri jaqtı, topıraǵı torqa, ruwxı shad bolsın, biziń Gáwhar apamızdıń shańaraǵında toy, ázizler. Alladan tilep alǵan Altıngúl apamızdıń aqlıǵı Maxmud balamızdı úylendirip, Aygúldey kelin túsirip, el-xalıqtıń pátiyasın alıp bereyin dep, mine, biziń paytaxtımız Nókis qalasında jaylasqan Grand Tumaris restoranına xosh kelipsizler. Búgingi toy qutlı múbárek bolsın, ázizler. Men esletip ótemen, búgingi baxıtlı jaslarımızdıń neke toyında ájayıp studiyalarımızdan biri bolǵan Sayeke Production studiya jigitlerine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Bul zaman bir baǵı-bostan, nur zaman. Bul zaman bir baǵı-bostan, nur zaman. Bul zamanda óskenime ırzaman. Qáne, ázizler, sizler menen birgelikte Maxmud hám de Aygúl kelinniń baxıt toyında oynap kúleyik bir zaman. Húrmet penen, izzet penen Maxmud hám de Maxmud, Aygúl kiyatır, aǵayinler. Kelin, kúyew, kútip alamız sizlerdi. Maxmud, Aygúl. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin, kúyew kirip keledi. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin, kúyew kirip keledi, ey. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Toy bul eldiń ǵáziynesi, toydı berer bir bendesi. Toyǵa kelgenniń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız. Maxmud hám de Aygúldiń baxıt toyına xosh kelipsizler. Húrmet penen keshemizdi ashıp beriw ushın ortaǵa eń áwelem bar jas úlken shańaraqtıń uyıtqısı bolıp sanalmısh Altıngúl anamızdı hám de usı shańaraqta, yaǵnıy biziń Tillibay aǵamnıń bir qatar jigit aǵaları, aqıl berer danaları, súyener tawları, asqar tawları bolǵan, yaǵnıy jas úlken Dáwletbay aǵamızdı hám de Baxıtbay aǵamızdı. Qala berse, Baxıtbay aǵamızdıń ómirlik joldası jeńgemiz Jámiyla apamızdı hám de toy iyesi Tillibay aǵa, qala berse, keshemizdiń qutlı miymanı bolǵan quda menen qudaǵay, yaǵnıy Qoshqarbay aǵa, Gúlshat apamızdı, baxıtlı jaslardıń murındıq ata-anası Jumabay aǵa, Roza apalardı húrmet penen kútip qalamız. Qáne, marhamat, kelińiz, keshemizdi ashıp berseńiz. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sińdire almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandım. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Álbette, Álbette, ázizler, búgingi toyımızdı birden waqtı xoshlıq, shadı-xurramlıq penen baslay almaymız. Olay degenimiz sebebi, húrmetli ázizler, mine, biziń baxıtlı jaslarımızdıń biri bolǵan Maxmud balamızdıń ádiwli atası Eshimbay atamızdı eslemeske ilaj joq. Onnan qala berse, biziń Maxmud balamızdı dúnyaǵa keltirgen ádiwli anası Gáwhar apamızdı da eske alamız. Solay eken, sizlerden bir minut orınlarıńızdan turıp, eske alıp ótsek. Alla taalam insanǵa ómirdi amanat qılıp beredi. Qálese aladı. Solay eken, ázizler, búgin kim bar, erteń kim joq, tek ǵana bir Allaǵa ayan. Sonlıqtan bir-birewdiń tiri waqtında, bar waqtında qádirine jetip, qásterlep, abaylap jasay biliwimiz kerek. Shańaraqtıń uyıtqısı bolıp sanalmısh Eshimbay atanı tanımaytın insannıń ózi joq. Aǵamızdıń ruwxları hámiyshe sizlerdi qollap turǵay. Insanlardıń aǵlası, jarqırap turǵan shuǵlası Eshimbay ata, qala berse, minekey, biziń Maxmudjandı dúnyaǵa keltirgen ádiwli anası Gáwhar apamızdıń hesh qashan yadtan ketpes tulǵası. Bul dúnyaǵa kelgen soń, álbette, tariyxta atıń qaladı. Erteńgi keleshek áwlad, aǵayin, tuwǵan, tuwısqan, yar, dos, qońsı-qoba olardı hesh qashan umıtpaydı. Máńgi júrek tórinde, qálbinde saqlap, estelikler saladı. Raxmet, ázizler. Jayları jánnetten bolsın. Men oylayman, tóbelerin bir kóterip, riyza bolıp atqan shıǵar. Apamızǵa riyza bolıp atqan shıǵar. Minekey, tuwıs perzentlerine shapalaqlar bolsın. Qalǵan jaǵında aq jawlıqlı, sarı tisli anamız aman bolsın. Ázizler, bársheńizge raxmet. Otırıp, jayǵasıp otırıp alsańız boladı. Saw-salamat bolıńız. Baslarıńız toydan shıqpasın dep qalaman, aǵayinler. Óz gezeginde shańaraqtıń uyıtqısı bolıp sanalmısh, aq jawlıqlı, sarı tisli anamız, kelisken sın-sımbatı, payǵambardıń áwladı, anajanımız Altıngúl anamızdıń tilekleri menen baslandıramız. Anajan, aqlıǵıńızdıń toyı qutlı bolsın. Hámme mına kelip otırǵan, assalawma áleykum, mına kelip otırǵan ul-qızlarım, hámmesi mennen kishkentay ǵoy bular. Qızlarım, ballarım, bawırlarım, Qudayım senlerdi usınday toylarǵa jetkersin, aqlıq-shawlıq. Qudayım, quwlıqqa deyin kórip, júzinen ótip júrgeysiz hámmeńiz, Qudayım. Azat balam. Sol Qudayım, meniń tilegim, mına eki jas baxıtlı bolsın, ibirli-shibirli bolsın. Bular hám ónip-ósip, Qudayım meniń jolımdı bersin, jasımnan hám ótip júrsin. Qudayım, sol usılar men qusap, Qudayım, aqlıqların úylendirip, aqlıq qızların uzatıp, sonday dárejege jetip júrgey bular hám, shawlıq kórip, quwlıq kórip júrgey, Allajanım, men qusap. Qudayım, hámmeńizge tilegim, meniń jasımdı, jolımdı bergey. Qudayım, toyı toyına ulassın. Qudayım, eki jas baxıtlı bolıp, bular hám shańaraǵında usınday ullı toylardı berip júrgey. Hámme usı qarayǵan qara kózlerdiń úylerinde toy bola bersin. Qudayım sol hámmeńizdi toyǵa jetkere bersin. Sizdi hám jetkersin, áyne. Raxmet, qol shapalaqlar bolsın, anamızdıń pátiyaları, tilekleri qabıl bolsın. Qudayım aqlıqlardan shawlıq súyip, solardıń toyın kóriw nesip etsin. Endi, álbette, aǵam barda arqam tamda dep biziń Tillabay aǵamız da aǵalarına arqa súyeydi. Solay eken, marhamat, Dáwletbay ájaǵamız benen, marhamat, Baxıtbay ájaǵamızdan ekewinen tilek esitemiz. Toylar qutlı bolsın. Raxmet. Birinshiden, assalawma áleykum, qonaqlar, húrmetli. Búgin, mine, sebep Maxmud balamız benen Aygúl qızımızdıń kelin toyına kelip otqan ekensizler. Hámmeńizge raxmet, qádemlerińiz qutlı bolsın. Insan dúnyaǵa kelgennen keyin bir alam, bir mektep, bir dúnya jaratadı. Óziniń ulın uyaǵa, qızın qıyaǵa qondırıwǵa árman etip jasaydı. Sol hámme waqıt qızıǵın kóriw ushın ıntıladı. Sonıń ushın ata-babada kiyatqan naqıl, sol elge elewli, xalıqqa qalawlı kelin bolıp jetilsin. Kimniń kelini degende, mine, Altıngúl jeńgemizdiń kelini, tárbiyası jaqsı bolıptı, iybeli bolıptı, xızmeti hadal bolıptı degen bir raxmet sózler kishi hámme sizge, hámme waqıt sizge raxmet aytıp júrsin. Mine, túbi bir, shaqası mıń bolsın, ózinen ósip ónsin. Mine, quda, qudaǵaylar, qudashalar bári kelip atır. Usı toydıń qızıǵına óziniń jaqsı tileklerin aytıp, oy-pikirlerin bildirip atır. Bularǵa jáne bir márte raxmet aytamız kelgenleri ushın. Qádemleri qutlı bolsın. Dúnyamız tınısh bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Hámme waqıt hár bir insannıń oylaǵan ármanlarına jete bersin, jıynaǵanları jaqsı niyet toylarǵa násiyp aylaǵay. Barsaq, kelsek, hámme waqıt, Qudayım, toy dep qatnasaymız. Siziń hám, Azat, xızmetińiz raxmet. El ushın xızmet etseńiz, hámme waqıt toylarda, Qudayım, so hámme waqıt mikrofonlarıńız so bálent párwaz Everest shoqqılarına jete bersin. Hámmeńizge jáne bir márte raxmet kelgenleriń ushın. Barsaq, kelsek, toy dep qatnasayıq. Qol shapalaqlar bolsın Dáwletbay aǵamızday, mine, atına ılayıq, dáwletli jigit bolǵaysań, Qudayım, Maxmudjan. Álbette, usı shańaraqta, minekey, Altıngúl apamdı qolında usı úy shańaraqtıń tuńǵısh perzenti, ajaǵamız tilek aytadı, Baxıt aǵa, salamat bolıń, astıńızdan hesh qashan ketpesin Taxıt aǵa. Marhamat, ajaǵa. Assalawma áleykum. Mine, toy qatnasıwshıları, inilerim, balalarım, apalar. Mine, búgin meniń inimniń, mine, balası Maxmudtıń búgin úylengen toyı bolıp atır. Sol toy hámmege bir qutlı toy bolsın. Álhamdı, álhamnıń bereketin, qulhuallanıń quwatın bergey. Amanlıǵıńdı, awızbirshiligin bergey. Sol elimizdiń tınıshlıǵın, paraxatshılıǵın berip, keleshek jaslarımız hámme waqıt quwanıshlı bolıp júrgey. Awa. Mine, aldımızda anamız bar, anamız, Qudayım, kóp jasasın, aldımızda máńgi bolsın. Mine, qosılıp atırǵan balalarımız baxıtlı, úbirli-shúbirli bolsın. Sol elge belgili bir jaqsı kelin-kúyew bolsın. Eki jaqqa da bir xızmetleri teńdey buyırsın. Sol kúni menge aytılıp atırǵan tilekler bári qabıl bolsın. Raxmet kelgenlerge bárine. Qol shapalaqlar bolsın, salamat bolıńız, shańaraǵıńızda toylar kóp bolsın. Endi, álbette, ázel-ázelden biziń xalqımız qız alıp, qız berisken, Qoshqarbay aǵaday quda kelip otır, qáddi-qáwmetleri kelisken. Kúyew degen 100 jıllıq, quda degen 1000 jıllıq dep, qatnasıqlarıńız máńgilik bolsın, xosh kelipsiz. Mine, búgin Maxmud, qızım Aygúl, mine, búgin sizlerdiń baxıt toyıńız bolıp atır eken. Qudayım, baxıtlı bolǵaysız, qosılǵanıńız benen qosa qarıp, sizler úbirli-shúbirli, sizlerge usı mına ájeńizdiń ne kórgen jańalıqları bolsa, sonı tileymen. Sol kelsek, hámiyshe úyińizge barsaq, quwanıshqa, jaqsı kúnlerge barǵaymız. Kúni menge aytılıp atqan tilekler qabıl bolǵay, usı jerde otırǵan qız-jigitlerge de sol baxıtlı bolǵay dep tilek tileymen. Qol shapalaqlar bolsın qudanıń húrmetlerine. Salamat bolasızlar. Endi, qudaǵay, qapa bolmaysızlar. Jası úlken anamız bolǵanı ushın, álbette, shańaraqtıń uyıtqısı bolǵanı ushın Altın apamızǵa berip, negizinde musılmanshılıqta 7 jasar ul bala turǵan jerde 70 jasar kempir aldın kesip ótpegen. Sol aytqanday, apalar, jassız, sizler keyninen aytasızlar. Men óz gezeginde, marhamat, tanıstırıwǵa kelip tur sózimizdiń júyesi. Siz benen bizge dasturxan jayıp, quwanıshın teń bólisip atqan toy iyesi, yaǵnıy Maxmudjannıń ákesi, Aygúldey kelinniń qaynatası Tillebay aǵamızǵa tilek beremiz. Toyıńız qutlı bolsın. Assalawma áleykum, búgingi, minekey, toy miymanları. Mine, biziń, mine, balamız Maxmud hám, mine, kelinim Aygúl, mine, solardıń bir baxıt keshesine jıynalıp otqan ekenbiz. Usı toyları toylarǵa ulasa bersin. Hámmeńizge oń bolsın toylar, hámmeńizdiń shańaraǵıńızda usınday jaqsı kúnler, toylar kóp bola bersin. Mine, qala berse, jańa anamız, mine, úlken jası úlkenlerimiz jaqsı tilekler ayttı, aytıp ótti. Sol hámmesi qabıl bolsın. Qudayım, sol elimizde usınday shańaraqlar, usınday toylar kóp bola bersin, shańaraq qurǵan. Ne qıl deymiz, basqa, aspanımız ashıq bolsın, tınıshlıq, paraxatshılıq, waqtı-xoshlıq bolsın, eń birinshi hámmege bir densawlıq bergey. Qudayım, mına toylar toylarǵa ulasa bersin. Raxmet hámmeńizge kelip, usınday biziń quwanıshımızdı birge bólisip atqanıńız ushın. Qollap-quwatlayıq, aǵayinler, salamat bolıń. Toylarıń toyǵa ulasa bergey, kelinlerińiz shańaraǵıńızǵa tastay batıp, suwday sińgey, Qudayım. Kúyew degen 100 jıllıq, quda degen 1000 jıllıq dep, Qoshqarbay aǵa menen qatnasıqlarıńız máńgilik bolsın. Ata-babada burınnan kiyatırǵan gáp bar, wásiyat. Paydasın aytıp aytar aqıl-násiyat. Tutınǵan atası ózi de jat emes, bir jaǵınan aǵayin Jumabay aǵamızǵa da tilek beremiz. Jumabay aǵa, ul-qızıńız qutlı bolsın. Raxmet. Mine, assalawma áleykum, búgin toy miymanları. Búgin, mine, biziń balamız Maxmud, qızımız Aygúldiń búgingi toyına qatnasıp otırǵan hámme miymanlar, raxmet sizlerge. Mine, balam menen qızıma tilegim, hámme waqıtta aman bolıń, bir-birińizge sıylasıq bolıń. Ómirińiz uzaq bolıp, Qudayım aldıńızda tilegen tileklerińiz kele bergey. Hámme waqıt sizlerge tabıslar tileymen, awa. Aman júriń hámme waqıt. Hámme toy miymanları, sizlerdiń hám shańaraqlarıńız usınday yaqshı kúnlerge keleyik. Elimiz tınısh bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Kórgenimiz usınday toy bolsın. Qol shapalaqlar bolsın, Jumabay aǵa, perzentlerińiz miyirman bolsın sizge de. Mine, ázizler, anajanlar háyyiw aytıp tańlarında atırǵan, bir tınbastan tandırlarda pátir jawıp qatırǵan. Sonday biziń xalqımız keńpeyil, miymandos xalıq. Tapsa birewin, tappasa ekewin soyıp qonaq qılıp shaqırǵan. Ana sózin aytqanımda ada bolmas tuyǵılarım, mehribanım, anajanım. Ana, ana degizgen, bal sarımay jegizgen, tún uyqısın tórt bólip, háyyiw aytıp emizgen. Baxıtlı kelinimiz Aygúlge aq sút berip, kamalǵa keltirip, búgingi kúni sonday bir ájayıp zor shańaraqqa qızın qıyaǵa qondırıp atqan baxıtlı ana Gúlshat apa. Hár qanday ana qızın qıyaǵa qondırıp baxıtlı qılsa, ol hayal jánnetiy bolıp sanaladı eken. Siz haqıyqattan hám jánnetiy hayalsız, xosh kelipsiz. Mine, búgin mına kelip otqan miymanlar, birinshi márte assalawma áleykum. Mına toyǵa kelip otırǵan ekensiz, toylar oń bolsın. Mına eki jastıń quwanıshın bólisiwge bárińiz jıynalıp otqan ekensiz, hámmeńizge raxmet. Eki jasqa eń jaqsı tileklerdi tileymen, kóp sóyley almayman. Raxmet, salamat bolıń. Kúyew balańız ulıńızday bawırıma miyirman bolsın. Búgin men betesharına bara almadım. Búgin betesharın endi inimiz, bir Miyirbek degen inimiz ashqan eken. Shashıwları, minekey, murındıq apası, qátelespesem, Roza apa mol-moldan shashqanǵa uqsap tur. Salamat bolıńız. Ájapa, marhamat, xosh kelipsiz. Mine, mına búgin toydıń sebepshisi Maxmud balam menen Aygúl qızım baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerine ósip-ósin, ata-anasına miyrimli bolsın. Baxıtlı bolsın. Raxmet. Kóptiń tilegi kól bolar deydi. Jas úlkenlerimiz tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Qudayım, baxıtlı jaslarımızǵa móldir muhabbat tileymen, úbirli-shúbirli bolsın. Barıp mańlaylarınan súyip, keleshek ómirge degen aq pátiyalarıńızdı beresizler hám de shańaraqtıń atınan kurtka, ho-ho, sezip turıppan, Qoshqarbay aǵa da soyaq siz betke qarap turǵan eken. Ay, molodec. Qoshqarbay aǵa, jazdıń kúnleri ház etip kiyip otırasań, aǵa. Kún salqın ayazlap júrmen dep. Jaqsı kúnlerge kiygeysizler, Qudayım. Ay, molodec. Qudaǵayǵa jempir. Ay, molodec. Jaqsı kúnler, jazdıń kúnleri endi, búginleri ayazlap júrmen, qumǵa túspedim kópten beri dep kiye beresizler, salamat bolasızlar. Barıp kelin-kúyewdi pozdravit etemiz, marhamat. Kettik onda. Sawǵa ma? Molodec. Qaraqalpaqtıń balası, júrekte qaldı nalası. Wah, seni uzaq oylasam, háptege toldı-aw arası. Men Qarekeńniń balası, júrekte Kavkaz xalıqlarında gáp bar. Jas úlkenler pozdravit etip bolsın, qutlıqlap. Apamnıń aldına keledi házir. Apam stulshikte otırıp tura tursın. Amanlıq. Bayram Perdebaevtıń qosıǵın tayarlap qoyıń. Apam qayda? Qudaǵay, Gúlshat apa, súwretke túsip bolǵannan keyin kelseńiz. Júrekke júrek baylasam, men seni ózim saylasam, qosıqlar aytıp beremen, bir, eki, úsh dep oynasań. Júrekke júrek baylasam, men seni ózim saylasam, qosıqlar aytıp beremen, bir, eki, úsh dep oynasań. Aqsaqallar, aqsaqallar, Baxıt aǵa, Baxıt aǵa, Tillabay aǵa, Baxıt aǵa, Tillabay aǵa, sol jerde bir túsip alıń, onnan keyin kelip apamnıń qasında da bir súwretke túsiń. Kavkaz xalıqlarında gáp bar, Kavkaz xalıqlarında Megamet tawǵa bara ma, ya taw Megametke kele me degen eken. Sol aytqanday, aǵayinler, salamat bolasızlar. Jańa házir ǵana ayttım, Kavkaz xalqında gáp bar, Megamet tawǵa bara ma, ya taw Megametke kele me deydi. Álbette, Megamettiń ózi tawǵa baradı da, apamız taw. Solay eken, balam, sen keleseń, házir birgelikte hámmeńiz kep, qasında bir súwretke túsip ketesizler. Tuwıslarımız dawam ete bersin. Ashıqtı, ashıqtı dárdińe salma, bul ómir óter dep óte almay qalma. Ashıqtı, ashıqtı dárdińe salma, bul ómir óter dep óte almay qalma. Seni men súygenim, barımdı bergenim, janım Gúlayda. Seni men súygenim 16 jasta. Ne kelip, ne ketpes jigitke basqa. 16, 16, janım 16. Sezimge barımday bergen 16. Basıńdı iydirer, kúydirer, súydirer. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Terekke atıńdı jazǵanım bar da, ıshqınıń dárdinen azǵanım bar da. Terekke atıńdı jazǵanım bar da, ıshqınıń dárdinen azǵanım bar da. Izlesem tabılmay, tabılsam qaramay júrgenlerińde. Báribir kórissek bul dúnya tarda, báribir kórissek bul dúnya tarda. 16, 16, janım 16. Sezimge barımday bergen 16. Basıńdı iydirer, kúydirer, súydirer. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. 16, 16, janım 16. Sezimge barımday bergen 16. Basıńdı iydirer, kúydirer, súydirer. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Qurıdan qurı jılǵa ketken 16. Bárshe jaslı gúllerge ruxsat, tek ǵana Altıngúl apam menen qudaǵay Gúlshat apa qalsın. Kelin-kúyewler, kelin-kúyewler, orınlarıńızǵa turıp tursańız. Gúlden keyin. Marhamat. Aygúl kelin tárepten kelgen bárshe quda-qudaǵaylar, qudashalar, ortada tilek degen zat joq, kelin-kúyewge sawǵalarıńızdı tuwrıdan-tuwrı orınlarına aparıp tapsıra beresizler. Kelin-kúyew, orınlarıńızǵa turıp tursańız, ortaǵa. Kelin-kúyew. Qudaǵay meniń qasıma kelsin, Altın apamnıń qasına. Muzıka, raxmet. Demek, ázizler, Maxmud inim, kelin Aygúl. Bilseńiz, shańaraqta ákeniń ornı bir bólek, ananıń ornı bir bólek. Áke ol seniń asqar tawıń, shańaraqtıń uyıtqısı. Al ana 9 ay 9 kún tolǵatıp, seni tilekshiń bolıp, jaqtı dúnyaǵa alıp kelgen ádiwli anań. Bul dúnyada bilseń, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Aq sút berip keltirdi ol kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi. Mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde mama degizdi. Álpeshlemes hesh kim seni anańday. Tiye bersin, búgingi usınday kúnniń quwanıshlı kúnińdi Gáwhar apa kóre almadı. Biraq sen báribir de baxıtlı jigitseń. Seni álpeshlep ósirgen, shańaraqtıń uyıtqısı bolıp salǵan Altıngúl anamız baxtıńızǵa aman bolsın. Mańlay ter menen, mańlay ter tógip, hadal pul tapqan, mal-dúnya tapqan. Balalıq shaǵıńda aqlıǵım dep barlıǵın teń kórip, arqańnan qaqqan Altıngúl anamız aldımızda aman bolsın. Kelin, Gúlshat anańız aman bolsın. Ázizler, búgingi baxıtlı jas jubaylar analarımızdı gúllerge bóleyjaq. Marhamat, ázizler! Analarımız dúnya turǵansha turǵay. Gúlshat apa, qızıńız baxıtlı bolsın. Altın apamız aman bolsın. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey Áyel qızlar bar eken, hayal qızlar bar eken, dúnya gúllesin. Analar hesh waqıt biywaqıt ólmesin. Perzentlerdiń baxtına aman bolıp, Qudayım, sizler aman bolıp, jaslarıńız 80, 90, 100 jastan da órlesin. Altın apa, Gúlshat apa, aman bolǵaysızlar, uzaq ómir súrgeysizler. Qolıńızdaǵı gúldey ashılıp júrgeysizler. Saw-salamat bolıń. Kelinimizdiń aytar sózi bar. Assalawma áleykum, barlıq jıynalǵan miymanlar. Mine, búgin men anamızdıń ornında anamızday bolıp juwırıp júrgen biykeshim. Raxmetimdi aytıp, ózim kishigirim podarkam bar edi. Oho, biykeshine gúli bar, sawǵası. Shapalaqlar bolsın. Aman bolǵaysızlar. Toylarıńız toyǵa ulassın. Jaslarǵa baxıt tileymiz, quda-qudaǵaylarımız barıp, kelin-kúyewdi qutlıqlap, sawǵaların tapsıradı. Jámiyla apam keldi, házir ǵana jetip keldi. Jámiyla apa, marhamat. Usı shańaraqtıń Altıngúl apadan keyingi zamı. Xosh kelipsiz. Kózdiń jawın alar janarıń, meni oylandırar seniń qalawıń. Húrmetli miymanlar, mine, balam menen kelinimniń baxıt toyı bolıp atır eken. Qudayım baxıtlı bolsın. Ósip-ónip, ózleri eldiń jaqsı azamatları bolsın. Aldımızda saw júrsin. Mına kelgen aǵayinlerge, qonaqlarǵa, mına eneme, bárine toy qutlı bolsın. Qáyinime. Qol shapalaqlar bolsın. Salamat bolıń, Jámiyla apa, xosh kelipsiz. Anajanlar, saw bolǵaysızlar. Kelin-kúyew, sizlerge baxıt tileymiz, úbirli-shúbirli bolǵaysızlar. Otırıwǵa ruxsat. Marhamat, kelin-kúyew, qudaǵayımızdıń tayarlap kelgen sawǵaları, qudashalar, kelin-kúyewge sawǵalarıńızdı tapsıra beresizler. Marhamat. Ájayıp muzıkalar sizler ushın bolayın dep turıp edi, biraq shampanskiy atıladı da. Jorası shampanskiy atadı, oficiant jigitlerimiz tort tayarlaydı. Marhamat, oficiant jigitler, tort tayarlaymız, kelin-kúyew tort bir-birine jegizip qoyadı hám de shampan vinosı atılıp, lenta kesiledi. Maxmudjan, orınlarıńızǵa. Apalarımızǵa ruxsat. Kelin-kúyewler, orınlarımızǵa turıp alamız. Marhamat, shampanskiy atıladı. Jorası shampan vinosın atsın. Birinshi tort kesip alamız. Marhamat. Maxmudjan, Aygúl, aldıńızda turǵan tort qurdan-qur turǵan joq. Bul torttıń mánisi bir-birińe bolǵan mehir-muhabbatıńız torttay mazalı bolıwın tileymen. Marhamat, birgelikte qol uslasıp tort kesesizler. Pıshaqtı kelinshegiń ustasın, qolınıń sırtınan usta. Írım bar, baxıt toyıńda pıshaqqa asılsań, postoyanno qazan-tabaqqa aralasatın bolıp keteseń. Házil, álbette. Qáne, marhamat, shapalaqlar bolsın, kelin-kúyewler tort kesedi. Alla taalam insandı jup qıp jaratqan. Solay eken, bir-birińe jup-juptan dám tatqızsańız. Eki ret, eki retten. Молодец. Jup bolsın, jup. Qudayım jubıńızdan ajıralmaǵaysızlar. Молодец. Maxmud Aygúldi erkeletip jegizip atırıptı. Aygúl de qarızdar bolmayın dep, ol da háreket islep atır. Muhabbatıńızdıń miywası, kishkene ǵana náresteńizge jegizip qoysańız. Erketay qızım, papań menen mamańnıń qolınan tort je. Молодец. Baxıtlı qız bolǵaysań, túpálam, kóz tiymesin. Tort jemeymen, мороженое áper dep atqan shıǵar da. Salamat bolıń. Baxıtlı bolǵaysızlar. Jorańız shampanskiy atsın. Marhamat, jorası. Shampan vinosın atıp jibersin, joraları bar ma? Kelińiz. Jorası shampan vinosın atsın. Húrmetli aǵayinler, klass, gruppa, jora-joldas, qońsı-qoba, aǵayin-tuwısqan, qudashalar, kelin tárepten kelip otırǵan qudashalar, hámmeńiz tuwrıdan-tuwrı kelin-kúyewge sawǵalarıńızdı aparıp, súwretke túse beresizler. Jasırıp bergen sawǵańdı da Sáyekey Production studiya jigitleri kórsetip beretin qúdiretke iye. Solay eken, ortada tilek degen zat joq. Tek ǵana sawǵalarıńızdı aparıp tapsıra beresizler. Marhamat, men ortaǵa kishkene ǵana keleshegimiz bolǵan qızımızdı mirát etip qalaman. Lenta kesetin qız bar ma? Kelińiz. Shampan vinosın atıp quyıp jiberseńiz. Молодец. Saw bolǵaysań. Jorası shaqqan eken, kóz tiymesin. Shampan vinosın atıp, baxıt qadaqlarına quyıp, qollarına uslatsańız. Men óz gezeginde keleshegimiz bolǵan kishkene ǵana Erketay úkelerim menen tanısaman. Qaysısıńız úlkensiz? Awa. Atıń kim? Nargiza. Siziki? Farida. Farida. Mına shóje qız kim o? Aysulıw. Aysulıw. Молодец. Aysulıw baslap bersin be? Aysulıw baslap bersin taqmaǵın, yaqshı? Aysulıw. Aysulıwshıq, sulıwshıq, túnde qayda barasań? Apam úyine baraman. Apam saǵan ne berer? Eshki sawıp sút berer. Ílaǵıńnıń putı joq, taram-taram et berer. Onı qayda qoyasań? Tal túbine qoyaman. Iyt atıp kete qalsa, iyt awzına alaman. Batixana baraman. Batixanıń nesi bar? Ushar-ushar qus bar. Ushıp ketti hawaǵa, qaytıp tústi dáryaǵa. Dárya suwıń qurıptı, aq shabaǵıń jarıptı. Ekewi aydıń jortında shıqqan. Saǵan ekewi urıstı, saqalların julıstı. Молодец. Ájaǵası menen kishesiniń toyında bul мощный taqmaq aytıp berdi. Ájaǵań menen kisheńniń toyı ertektegidey bolıp atır ma? Awa. Молодец. Baxıtlı qız bolǵaysań, Qudayım. Bálem kóz tiymesin. Marhamat. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Úydiń aldı sırǵanaq, jıǵılıp qalmań, kishejan. Maxmud ájaǵam baqırsa, ketip qalmań, kishejan. Qálemlerdiń ishinde qızıl qálem shıraylı, jigitlerdiń ishinde Maxmud ájaǵam shıraylı. Qapa bolmań, kishejan, siz odan hám better shıraylısız. Qudayǵa shúkir, sen de túlikshekti aytıp ketpegenińe. Молодец, jaqsı tilek boldı. Marhamat. Ajaǵa, aqsha beriń, júzik alayın, kishemniń qolına júzik taǵayın. Kishemniń qolı jıltırap tursın, 92 balalar qaltırap tursın. Aynanı ashtım, kún kórdim, qapını ashtım, tún kórdim. Ajaǵam men kishemniń ekewin de teń kórdim. Молодец, baxıtlı qızlar bolǵaysızlar, kóz tiymesin. Kettik onda. Jaslar barıp, lentasın kesip, ashıp beredi toydı. Qáne, kettik onda. Qádemlerim tez-tez basaman, sen tárepke qaray ushaman. Ushırasamız búgin, bul kún men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman. Qádemlerim tez-tez basaman, sen tárepke qaray ushaman. Ushırasamız búgin, bul kún men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, kúlip atır. Lenta kesken qızlarımız baxıtlı qızlar bolsın, kelin-kúyewler qaǵıstırıp az-azdan alıp qoyasızlar. Yoshlanıp bir oyna-oyna, janım. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, kúlip atır. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara sózi bar. Yoshlanıp bir oyna-oyna. Kelin-kúyewler, qaǵıstırıp az-azdan alıp qoyasızlar. Baxıt qadaqları qaǵıssa da, bir ómir kewil xanańız qaǵıspaǵay. Demek, toyda boladı dep tamasha, kiyimlerden kiyip kelgen jańasha, toyxanamızǵa gózzallıq bólep kelip otır. Aygúl kelin tárepten kelgen bir neshshe quda-qudasha. Qudashalar, kelin-kúyewlerge sawǵalarıńızdı tapsırıń, altın taǵınshaqlarıńızdı tapsırasızlar. Kelin-kúyew biziń Maxmud penen Aygúlge otırıwǵa ruxsat. Orınlarıńızǵa otıra beresiz, Maxmudjan. Basqa aǵayinler, joralar, hámmeńiz sawǵalarıńızdı tapsıra beresizler. Ájayıp muzıkaǵa náwbet beremiz. Marhamat, saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata bunyadı bolǵandı bar deydi. Kewilge qonımlı, janǵa jaǵımlı muzıkalar sizler ushın. Aytpaqshı, esletip ótemiz, aldıńızǵa as qoydıq, eki qoldı bos qoydıq dep, awqattıń túri kóp. Sonda hám Grand Tumaris aspazlar tárepinen tayarlanǵan palawǵa ne jetsin? Ata-babada gáp qalmaǵan, kúnińnen bir kúniń qalsa da, aqshańnan bir somıń qalsa da, palaw je degen. Jaǵımlı ishtey tilep, marhamat, oynaǵısı kelgenler oynaydı. Marhamat, ájayıp muzıkalar sizler ushın. Bárshe miymanlarımız oyın-zawıqlarǵa mirát etip alamız. Oylardı ashıp, marhamat. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq. Toyxanamızda bárshe-bárshe miymanlarımız oyın-zawıqlarǵa mirát etip alamız. Toylar bárshege múbárek bolsın, marhamat. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Qıs ta ketti, jaz ketti, sezgen joqsań, qızǵaldaq. Bul mahabbat ózgertti, ózgermepseń, qızǵaldaq. Qızǵaldaǵım, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa. Qızǵaldaqtı sizge arnap, gúl sıylasam jaray ma? Kóylek gúl shara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Aq kóylek gúl shara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Kózden ketse kóńilden ketedi eken qızǵaldaq. Mahabbatsız ómirden óte me eken qızǵaldaq? Qızǵaldaǵım, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa. Qızǵaldaqtı sizge arnap, gúl sıylasam jaray ma? Aq kóylek gúl shara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Aq kóylek gúl shara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Aq kóylek gúl shara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Aq kóylek gúl shara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Ayday seniń júziń, eriniń tәтті qulpınay qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan, maǵan. Toyxanamızǵa jıynalǵan bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten soraǵan, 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 janı tap-taza kúnádan, kúnádan. Toyxanamızǵa jıynalǵan bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Perishelerdey tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. qırdıń gúlin quwratar. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya bassın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya bassın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Búgingi toyxanamızdıń miymanı Maxmudtıń bárshe qońsılarınıń atına eshemiz. Qońsılar, eshemiz. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halı meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halı meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Búgingi toyxanamızdıń bárshe miymanların oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Maxmudtıń qońsıları, eshemiz. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı. Bárshe, bárshe qońsılar, eshemiz, marhamat. Toylar múbárek bolsın qońsılardıń atına. Maxmud qońsılar deydi, marhamat. Júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pisip turǵan shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan. Maxmud qońsılarınıń atına marhamat, qosıqlarımız. Toylar múbárek bolsın bárshe qońsılardıń húrmetlerine, ázizler. Júziń pisip turǵan shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań, yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan Búgingi toyxanamızdıń miymanı Maxmudtıń qarındası Ayjamal, kúyew balası Ilham eshemiz. Maxmudtıń bárshe qarındasları eshemiz. Maxmudtıń qarındasları sorawları boyınsha. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shańlarǵa, birge toy beremiz, mama. Kúnde gezip restoran, aqshalar azayıp baratır. Qatarımnıń bári úylenip, jasım da ótip baratır. Qatarımnıń bári úylenip, jasım da ótip baratır. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama, mama. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama. Kewlimde kóp mıń árman, balalıq shaǵımdı ańsaǵan, ózime qolaylap qız tawıp, Maxmudtıń qarındası Ayjamal, kúyew balası Ilham eshemiz. Ózime qolaylı qız tawıp, úyimizge más bolıp baraman. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama, mama. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama, mama. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama. Jáne marhamat, sorawları boyınsha toyxanamız miymanı Gúlnara apamızdıń húrmetlerine. Sálkelázge bu qızman, qızıshmań birden, birden. Sálkelázge bu qızman, qızıshmań birden, birden. Lázgini lázgiden oynań, lázgini lázgiden oynań. Kar súriw hárdem, hárdem, kar súriw bárdem, hárdem, ey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Kúshlek. Waha, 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 ey. Virtual DJ. Qıs taman bir jadu, Láylala birdem más bu. Qıs taman bir jadu, Láylala birdem más bu. Lákirde kishteke más bu, lákirde kishteke más bu. Kar súriń birden, birden, kar súriń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 ishtek! Waha, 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 hey! Lázgi lázzet degeni, tána izzet degeni. Lázgi lázzet degeni, oy-ay, tána izzet degeni. Janım hezzet degeni, oynap hezzet degeni. Kar súrip hárdem, hárdem, toyxanamızda Maxmudtıń atası Sársenbay jáne de Sansızbaydıń shańaraq atlarınan ne ushın sazlar jańlaydı, ázizler. Maxmudtıń atası Sársenbay jáne de Sansızbaydıń shańaraq atına. Sorawları boyınsha marhamat, doslar. Toylar múbárek bolsın. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Kiydirip tur urınıp tur bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Haw. Jigit keler alǵan gúllerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan gúllerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli, ay, ay, ay. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k. Búgingi toyxanamızdıń miymanı Sársenbaydıń qızı Gúlbahardıń atınan ishemiz. Sársenbaydıń bárshe qızları ishemiz. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Búgingi toyxanamızdıń miymanı Sársenbaydıń qızı Gúlbahar ishemiz. Sársenbaydıń bárshe qızları ishemiz. 'Cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. 'Cause this is Africa. Búgingi toyxanamızdıń miymanı Maxmudtıń bajası Mansur ishemiz. Maxmudtıń bárshe bajaları ishemiz. Sarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Keppelekler gúldi boylap, shashlarıma qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, samal tosıp, shashım oynap, shashlarımdı shań qıladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Ho, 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 shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Búgingi toyxanamızdıń miymanı Maxmudtıń bajası Mansur ishemiz. Maxmudtıń bárshe bajaları ishemiz. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbiller de sayrap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, ayǵabaǵar ay dep Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너. 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? Marhamat, ázizler, toyxanamızdıń miymanı Maxmudtıń inisi Ilham Nargizdiń atınan boladı, marhamat. Inisi Ilham Nargizdiń atınan eshitamız. Takmış koluna elin adamını, beni altı yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sığar mı erkek, niye seni şımarık dostlar mahvoldu? Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam, yakalarsan. Только он, bitch, только он может заходить в мой тусизон. Только он один на миллион, он эталон, bitch, он мой сон. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Моя киска для него всегда готова. Baby, на мне стринги Супернова. Я дам ему со свежим макияжем. Мы на пляже, я начинаю с нежного массажа. Мы никому не скажем, он меня привяжет. Он смотрит на мои большие сиськи, я их мажу. Мажу маслом, я на всё согласна. Миллион доллар. Вместе блестит манекен. Я не смотрю на ценники, он за меня платит весь. Qollarıńız talmasın, arımasın. Kóp oynay berseńiz, kóz tiyip qaladı. Terlerińizdi basıp, shay-suwlardan iship otırsańız, álbette, sawǵalarıńızdı tapsırıp atqan bolsańız, biz minnetdarmız. Yaǵnıy, Saekey Production Studio jigitlerine óz minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Ortaǵa 16 yamasa 15 qız kelsin. Viktorina, birinshi orınǵa qımbat sawǵa, keyingi segiz orınǵa shekem sawǵamız bar. Segiz orınǵa podarkimiz bar, 16 qız shıqsın. Segiz qızǵa podarkimizdi bere almaymız, sebebi joq. Marhamat, segiz orınǵa podarka bar. Bar ma qálewshiler? Qońsılar, apalar shıqsa da bola beredi. Keliń, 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 apalar. Segiz orınǵa, tez, tez, qızlar. Qurıp, poezd, poezd oynaymız, qızlar. Keliń, keliń, keliń. Uyalmań. Podarkalardı Mukarrama tayarlap tur, segiz orınǵa podarka beremiz. 16 qız shıqsın. 16 qız. Kel, aǵayin. Wa aleykum assalam. Keliń, qızlar, tartınbań. Basqa qızlar bar ma jáne? Uyalmań, tek qızlar qatnasadı buǵan, jigitlerge joq. Keliń, keliń, qızlar. Qudashalar. Ya? Ya, bajası bolmaydı, uyat boladı. Jigitler, otırıń. Marhamat, keliń, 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 qızlar. Bajalar, neshe bajası bar? Ekew? Házir yaqshı. Onday bolsa, bes orınǵa podarka beremiz. Bajalarına отдельно bir viktorina ótkeremiz. 16 qız ortaǵa shıǵıp tayar tursańız, házir men bir zat alıp keleyin, umıtıp ketpey. Jáne qızlar tawıp qoyıń, tush berip qoysańız, jigitler. 16 qız, tez tayar turamız. 16 qız toldı ma? Tórt qız bolǵanı ma? Eger 16 ya 15 qızǵa tolmasa, oyın ótkermeymiz. Tek jigitlerge ótkeremiz. Bar ma qızlar? Qálewshiler, apalar shıqsa da boladı. Bajalar tayar tursın. Qızlar, keliń, uyalmań. Ashpa, qarındas, júr. Qızlar, júriń, aǵayinler. Молодец, ekew. Kelin tárepten bar ma? Qızlar, uyalmań, qurı júresiz buǵan, esap qılmaysızlar. Mına qızlar shıǵa ma? Júriń. Qarındas, júr, uyalma. Mına stoldaǵı qızlar, keliń, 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 16 qız kerek. Aǵayinlerden bar ma? Juwıramız dep sharshap qaldıq ǵo. Aǵayinlerden bar ma? Aǵayinlerden hám shıǵıń, tuwısqanlardan. Haw. Júr. Mına qarındas, qızlar, eki qız, júriń. Adam sanı jetpey atırıptı, júr. Anaw azǵantay adam, júr. Dayı qızlar, meyli, meyli, júr, qarındas, júr. Júr, mına qızdı jiber, mına qızdı jiber. Júr, júr, uyalma. Júr, júr, júr. Júrseń. Kim, qarındas, sen-aq júrshi. Mınanı jibershi, mıyaqtı jiber. Jiber, Azattı, uyat boladı, Azattı basqa oyınǵa shıǵaraman házir. Qarındas, júr. Júr. Neshe qız boldıńız, qızlar? Júr, aynala, júr. Qurı júreseń, buǵan esap qılmaysań. Júr, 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 júr. Adam sanı jetpey atır, júr. Júr. Mına bópelerińizdi alıp keldińiz be? Balalarıńızdı alıp otırıń, ayaqtıń astına shırmatıp atırıptı. Úshew, neshew boldı? Úshew, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14 bolıp qaldı. Jáne bir qız kerek. Jáne bir qız kerek. Bar ma? Tek bes orınǵa podarka beremen. Bajalarına házir basqa oyın ótkeremiz, milliy oyın ótkeremiz olarǵa. Neshew bolıp qaldıńız? Tez. Bes orınǵa podarka bereseń. Úshew, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Как раз. Poezd, poezd oynaymız, qızlar, sizler menen. Poezdda vagonlar boladı, ya? Vagonlar boladı. Vagonlardı ne súyreydi? Poezd. Poezd dep общий aytıladı. Ne súyreydi poezdda? Súyreytuǵın, tartıp júretuǵınnıń atı ne dep aytadı? Mańlayım, sonı bilmey atırsızlar ma? Parovoz. Parovoz. Молодец. Mına qız сразу mennen burın ayttı. Siz parovoz bolasız. Izińizde 14 vagon bar. 14 vagon bar. Kameranıń beri jaǵında aylanasań, yaqshı ma? Qur aylanbaysız. Siz súyreysiz 14 vagondı. Qur aylanbaysız, tanc oynaymız. Stop deymen, neshe cifra aytsam, qushaqlasasız. Kettik. Baslaymız. Lambada. Kettik onda. Baslaymız. Hassa, o! Odan keyin любой muzıka. La, la, lambada. Молодцы! Oho! Bilet tańdana, mıń boralǵan birge barǵala. Молодцы! Bile lambada, tizile barǵala. Hoppa! Shıńǵırtıp men shırqap salayın. Ahey! Bile lambada, boyjetken bozbala, ózgergen. Stop! Tórtew! Tórtew, tórtew. Qırǵın ketip atır mına jaq bette. Vay, vay. Hay, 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 talaspań, hay, talaspań. Aynanayın. Ekewińiz, a quday, úshewińiz ásten dım otıra beriń, yaqshı ma? Endi bolmasa da ne qılayın, endi ókpelemeysizler. Ókpelemeysizler. 12 adam qaldı. Kettik. Baslaymız. Úshewi shıǵıp ketti. Ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Hoppa! Hassa! Stop! Besew, besew, besew. Besew, oramaldaǵı kelinshek shıǵıp ketti. Awqatıńdı ishe ber, aynana. Yaqshı ma, otıra ber. Awa. Mına jaq betten házir sezip, mına besew, altawınıń bile almay qaldıq. Qızlar, jazdırılıp turıń, qızlar, jazdırılıp turıń. Yaq, jazdırılıp, jazdırıl degen onday emes. Bılay, jazılıp turıń, jazılıp turıń. Házir men anıqlayman da. Besew. Kishkentay qız, a quday, qap qoydıń. Kettik, baslaymız. 10 adam qaldı. Hassa, o! Hassa, o! Hop! Hey! Молодец! Опа, o! Stop! Birew, birew, birew. Haw, haw, sizler ne qılıp atırsızlar? Al, al, aljasıp ketpen ǵoy. Úshew, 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 úshew. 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 Shashı uzın qız, shashı uzın qız. Ókpelemeysiz. Ókpeleme, ókpeleme. Davay, kettik onda, baslaymız. Janım dep Gúlnaram. Hassa, o! Kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy. Salam mennen salam. Meni sen aldama. Baram desem baram. Hey! Súydim seni, Gúlnaram. Молодцы! Hey, janım dep Gúlnaram. Hoppa! Kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy. Salam mennen salam. Молодцы! Meni sen aldama. Baram desem baram. Stop! Ekew! A quday, aynanayın. Ókpelemey, ya? A quday. Kettik, segiz adam qaldı. Baslaymız. Hoppa! Ortanı ash, ortanı ashamız, ortanı ashamız. Ash, ash, ash. Baylıq seniń jan jarań degendey me? Jar bolıwdı qalamaysań mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayım kelmey me? Hoppa! Isteydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerdemen, sen dep kóńil ayrama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Stop! Qudaǵaydıń betinen súyip, meniń qasıma bes qız kelsin. Jıǵılıp qalma, jıǵılıp qalmań. Qudaǵaydıń betinen súyip, meniń qasıma bes qız. Ashıqlar kóp aylanǵan jollıqtıń sen. Stop, stop, keshiresizler, men aljasıp ketpen, qudaǵaydıń toyı bolıp atqan joq, qızı Aygúldiń toyı bolıp atqan eken ǵoy, mańlayım, aljasıp ketippen ǵoy. Ańsatlıq penen nan qayda sizlerge? Jıǵılıp qalma, jıǵılıp qalma. Bir, eki, úsh, tórt, besew. A quday, sizler от души Aygúldiń qasına barıp, qasında sóylesip otıra beriń, yaqshı ma? Keshigip qaldım. Ókpelemeysizler. Kettik, finalda bes qız qaldı. Bes qız. Bes qız, kettik. Final. Assa, o! Hey! Assa, o! Stop! Bir, áwhe, amanlıq pa? Dárriw qushaqlasıp jamaylap qalǵan bular. Toy qalay bolıp atırıptı? Zor. Onday bolsa bir alma, bir stakan suw alıp kel. Asıqpa biraq, asıqpay kele ber, asıqpa. Turamız, bul jerde turamız, jıǵılıp qalma. Kel, tur, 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 úshew. Finalda bes qız. Молодец. Úshewi keldi, tórtew, tógip alma. Tórtew, tez, kel, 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 kel. Ishinde suwı bar ma? Quyıp jiber. Meyli. Besewińizge de áwmet yar boldı. Demek, baxtıńız kúlip baqqan eken. Qızlar, kim tárep? Kúyew balaǵa jaqınsań ba, kelinge jaqınsań ba hám qısqa tilek. Kelinge. Ájapa, baxıtlı bolıń! Молодец, ájapań, jezdeń ne? Jezdesi de. Молодец. Demek, qudasha qız eken. Inimiz benen kelinimiz baxıtlı bolsın. Молодец, kúyew bala tárepten. Kishem baxıtlı bolsın, birge baxıtlı bolıp jasasın. Молодец, yaǵnıy qarındası, solay ma? Qurdas, baxıtlı bolıńlar. Молодец, qurdas. Inim menen kelinim baxıtlı bolsın. Demek, úshewi kúyew bala tárepten tuwısqan, birewi qurdası, birewi qudasha. Iláyı áwmiyin, besewińizdiń aytqan tilegińiz qabıl bolıp, usı ekewi baxıtlı bolıp, úlken shańaraq bolǵay, Qudayım. Usınday toy sizlerge de nesip etkey. Tileklerińiz qabıl bolsın deseńiz, qaldırmay jep, iship, tewsip taslaymız. Kettik onda. Kim birinshi orındı aladı? Muzıka ástelew qoyamız. Молодец. Ástelew jey beriń, shaǵalıp qalasızlar. Jasırınba, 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 qarındas, aq kóylek. Jasırınba. Молодец. Baǵana biziń Maxmud aytıp edi, Azat aǵa, Grand Tumaris zor restoran eken, dasturxandı zor jayadı eken dep. Sonsha zat zaya qalmay ma dep edi. Yaq, mınalar kelse esat qalmaydı eken. Házil, álbette. Birinshi orın, eki, úsh, tórt, bes. Qurdası. Shapalaqlar bolsın. Молодец. Gáp joq, appetitine qayıl qalmasına ilajı joq. Birinshi orın meniń qasıma keledi. Stollardı jaqınlatamız. Birinshi orın, meniń qasıma keliń. Birinshi orın, qálegen sawǵanı alıw huqıqına iyesiz. Mınaw shıǵar dep turman. Birinshi orınǵa ájayıp sawǵamız. Eki. Ekige. Úsh. Teńdey ekewińizge de. Tórt. Bes. Ájayıp sawǵamız. Shapalaqlar bolsın qızlarımızǵa. Fotograf jigit, súwretke túsirip qoy. Besewińiz de sawǵaların kóterip turasızlar. Jeńimpazlarımızǵa. Qoyıp tur, anaw súwretke túsirip alsın. Jáne de fotograf jigitimiz bar. Qol shapalaqlar bolsın qızlarımızǵa. Jaqsı kúnlerge paydalanıń. Ortaǵa bajaları kelsin. Láńki tewip jarıstıramız. Joraları, bajaları. Eki bajası tez ortaǵa kelsin. Úsh baja bolsa júdá jaqsı. Neshe bajası bar? Maxmud. Ay, Maxmud. Eki bajań bar ma? Eki bajası. Óziń me úshew? Ya óziń shıǵasań ba úshinshisi bolıp? Maxmud, óziń shıǵasań ba, bajalarıń menen jarıstırayın ba? Kúyew bala, kel berman. Maxmud, kel. Eki bajası hám de Maxmud, úsh baja. Как раз úsh orınǵa podarkimiz bar. Úsh bajanı, aǵayinler, úsh baja. Ele bajaların tanımaydı bular. Demek, kúyew bala, bajalarıń menen jaqsılap tanıstıń ba? Tanısatın waqtıń boldı ǵoy, inim-aw. Keliń, úlken bajasınıń atı kim? A? Mansur. Mansur. Nursultan. Ekinshi baja siz, ya? Ortaǵa tús. Solay ma? Sen ortaǵa tús onda, kúyew bala. Nursultan hám de Mansur. Mansur. Davay. Bala waqıtta láńki oynap kórdiń be? Házir, demek, aǵayinler, aǵayinler, hámme dıqqat penen qarap otıramız, úsh bajanı jarıstıramız. Jigitler, qulaqlarıńızǵa altın sırǵa. Úsh shans beriledi. Láńkide úshlik, birlik degen boladı. Tek birlik tebesizler. Úlken baja atıń? Mansur, kúyew bala Maxmud, ekinshi baja eken. Úshinshisi Nursultan. Úsh mushkatyorlar. Demek, три mushkatyordı láńki tewip jarıstıramız. Úsh shanstı bir qosıp esaplaymız. Úlken baja uta ma, ortanshı baja uta ma, kúyew bala, ya kishkentay baja ma? Davay, Mansur, kim edi? Mansur ma edi? Mansur úlken bajası baslap beredi. Kettik. Birlik. Bir, eki, úsh. Eki shansıń qaldı. Úsh boldı. Tórt, bes, altı, jeti, segiz. Segiz. Последний shansıń qaldı. 9, 10, 11, 12, 13. Молодец, 13. Al, áwmet yar bolsın, Maxmud, kúyew bala. Ekinshi bajasań sen. Kettik. Kishkentay waqtıńda oynap kórmediń be? Awılda óstiń ǵo. Bajań 13 boldı. Abıray bersin. Kettik, baslaymız. Bir. Oy. Endi óziniń toyı bolǵannan keyin ne qılıp atqan ǵo? Eki shansıń qaldı. Eki, úsh, tórt. Tórt boldı. Последний shansıń qaldı. Последний шанс. Tórt. Bes, altı. Молодец, házirshe boladı. Úlken bajań más bolıp tur. Mennen ozıp ketpegey bular dep. Demek, kúyew bala altı, úlken bajası 13. Nursultan, Genjetay bajası, jaqında payda bolǵan baja. Bir, eki, óhe. Úlken bajasılarınan uyalıp atqan ǵoy. Úsh, tórt. Sen женский qılıp tewip jibergen joqsań ba? Mınaw degeniń женский. Tórtew boldı, последний shansıń qaldı. Bes. Молодец. Как раз ornı-ornı menen. Úlken baja birinshi orın, ekinshi baja, kúyew bala ekinshi orın. Kishkentay baja uyattı, eki bajadan ozıp ketsem, erteń sógis esitip qalaman dep oyladı. Молодец, birinshi orın bajasına sawǵa, sháynek. Marhamat, tapsıramız. Úlken baja uttıń, молодец. Kúyew balaǵa qolına usat bir podarkini. Ekinshi Nursultanǵa bir stakan. Demek, kúyew bala óziniń toyında podarka alıp ketken uyat boladı. Onı shıǵıp ketken qudashalar bar ma? Oyınnan shıǵıp ketken qudasha. Jańa oyınnan shıǵıp ketken. Baldızıńa sawǵanı berip qoy óz qolıń menen. Shapalaqlar bolsın. Áne, bajalar, saw bolǵaysızlar, bajalar, aman bolǵaysızlar. Húrmetli aǵayinler, hámme bar waqıtta kelin-kúyew valsin tamasha etip alamız. Odan keyin kelin-kúyew valsi boladı, odan keyin diskoteka boladı jáne de. Marhamat, kelin-kúyewlerdi húrmet penen ortaǵa shaqırıp qalaman. Marhamat. Maxmud, Maxmud, láńki qayda? Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Bajalar молодец. Точный ornı-ornına túsirip qoydı. Bajalarǵa qayıl qalmasta ilajımız joq. Úlken baja birdi aldı, ekinshi bajası Maxmud óziniń ornın aldı. Nursultan uyattı dep úshti aldı. Marhamat, úsh baja kelemiz. Eki baja. Bajalar otıra beredi, sizler kelesiz. Kelin-kúyewler, marhamat, kelińiz. Demek, húrmetli ázizler, hámme tórt kóz túwel bar waqıtta baxıtlı jaslarımızǵa tilek berip alamız. Olay degenim sebebi kópshilik jas úlkenlerimiz qaytıp baratır, birewler kelin-kúyewler tilek aytpay ma dep aytıp baratır. Sonlıqtan men Eshimbay ata menen Altıngúl apanıń aqlıǵı, qala berse biziń Tillebay aǵa menen Gáwhar apanıń súyikli perzenti, baxıtlı kelinimiz Aygúldiń ómirlik joldası, ájayıp shoq jigit Maxmudjanǵa tilek beremen. Maxmud inim, toyıń qutlı bolsın. Assalawma áleykum, aǵayinler, tuwısqanlar, joralar. Bársheńizge raxmet, usı toyıma at salısıp, áytewir, ne qılıp atqanlarıńızǵa, bárińizge. Sizlerdiń hám úyińizde usınday toy, quwanıshlı kún kóp bolsın. Raxmet bárińizge. Qol shapalaqlar bolsın Maxmudtıń húrmetlerine. Maxmud, ómirde hesh qashan súrnikpegeyseń, adaspaǵaysań, súyikli yarıń menen teń qartayıp, perzentlerińniń qızıǵın teń kórgeyseń. Aldıńda úlken ájeń, atalarıń, ájapalar, основной, haw, ana ochki taǵıp otqan Tillebay aǵamız, yaǵnıy ákeńiz aman bolsın. Shańaraqlarıńızda hámiyshe gúmbirlegen toylar bolsın. Endi tilek náwbetti, ázizler, óz gezeginde biziń Maxmudjannıń ómirlik joldası, qostarı, zayıbı, aq libasqa oranǵan, quwırshaqtay dolanǵan toyxanamızǵa kórik baqshap turǵan gózzal baxıtlı úyli kelin, erteńgi kúni qazan-tabaqtıń iyesi, yaǵnıy Aygúlge tilek náwbet jetti. Aygúl aquday, toyıń qutlı bolsın. Assalawma áleykum, usı jerge jıynalǵan bárshe miymanlar. Usı toyımızǵa kómekshi bolıp, sebepshi bolıp atırǵan jas úlkenlerimiz, ata-analarımız, bárlerińiz, barlıqlarıńızǵa raxmet. Sizlerdiń hám barsaq jaqsı kúnlerińizde Sonday jaqsı toylarıńızǵa bara beriw nesip etkey Qudayım. Raxmet bárińizge. Qollap-quwatlaymız, shapalaqlar bolsın. Kelin, baxıtlı bolǵaysań kúyewiń menen. Keshe ǵana oynap júrgen jigit ediń, Maxmudjan, qız ediń, Aygúl. Búgin sizge kostyum-shalbar, al sizge, kelin, aq libas jarastı boyıńızǵa. Qutlı bolsın aytadı toyıńda xızmette bolǵan, minekey, Sáyeke Production studiya jigitleri, Grand Tumaris restoran jámááti, ansambl jigitleri. Qala berse, Azat aǵań baxıt toyıńa, baxıtlı bolıń. Kelin, baǵana xalıqtıń aldında bir neshe tárepten ashılǵan eken betińiz. Sonda da sizden bir ótinish bar. Jaslar toyında sıylap, húrmet etip otırǵan miymanlar ushın taǵı bir mártebe iyilip jup tájim etińiz. Qol shapalaqlar bolsın. Áne húrmet, áne izzet, sıylasıqtıń bir túri. Baxıtlı bolǵaysızlar, úbirli-shúbirli bolǵaysızlar. Júreklerińiz hámiyshe bir-birińizdi dep urıp tursın. Kelin-kúyew valsi, marhamat. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań da oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Qulawǵa men qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda, suwıq maǵan ıssıq bop seziledi, sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolaman jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Shapalaqlar bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Maxmud, Aygúlge bir ómirlik baxıt tilep qalamız. Toylarıńız toyǵa ulassın, ájayıp muzıkalar sizler ushın. Booyah, мир так красив, I'm in a sexy Babylon. Booyah, мир так красив, I'm in a sexy Babylon. Booyah, мир так красив, I'm in a sexy Babylon. Booyah, мир так красив, I'm in a sexy Ba-ba-ba-ba-ba. Делись бухи, быдло, гашек, ящик, Миллер, бармен, прогоняем выпить на сегодня. Ты их киллер, убей их за мой счёт, отправь их за мой стол. Пока суки втихаря в уборной делят колесо. Так много сук за пресс, сделает всё, что придумал мой кейс. Так много сук на вес, слетаются вмиг, дальше сук вокруг. Так много разных лиц, при виде котлет могут забыть вокруг. Так много разных мест, наша любимая. Делись. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Janım-aw, sen ózińniń kim ekenińdi bilseń, házirgi jol menen júrmeseń, meni de múldem sen súymeseń. Janım-aw, sen ózińniń kim ekenińdi bilseń, házirgi jol menen júrmeseń, meni de múldem sen súymeseń. Çıksan diyorum, bu ikili delilik sona erse, ikimiz için de hayırlısını diliyorum. Hiç olmamış gibi davranabilmeyi, bu yok ediciliği anlayabilmeyi, bir bilsen ne kadar yürekten istiyorum. Lütfen, lütfen, görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen, görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla tükenmeye takatim yok. Baxıtlıman. Saw bol. Bratan, sen menen baxıtlı bol. Ómir jasıń uzaq bolıp, aldıńızda aman júrip, ne deymiz, toylarıńda xızmette júre bereyik, kósheniń balaları. Maxmud, toylarıń oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, jora. Oń bolsın toylarıń. Baxıtlı bol. Baylıq, mine, búgin sińlimizdiń baxıt toyına kelip otırǵan ekenbiz, Qudayım. Qurıp atırǵan shańaraǵı oń bolsın, ózlerinen ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Ullı bolǵay, Qudayım Alla. Toyıńız toyǵa ulassın, baxıtlı bolsın sińlimiz benen kúyew balamız. Maxmud, oń bolsın, baxıtlı bol. Maxmud joramız, oń bolsın, baxıtlı bolǵaysań. Toylarıń toylarǵa ulasa bersin. Toyxanamızdıń miymanı Anvardıń jorası Akbardıń atı boladı, marhamat. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть, я вечером не знаю. Продумала сто раз и как попрощаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я, отдельный мир от всей вселенной. От тебя прошу лишь одного: держи меня ты изо всех как можно крепче. Я тебя заберу с собой. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне? Mambo. Choppa. Doggystyle. No te canses. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle ranking, can, king, can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle ranking, can, king, can. Mambo. Choppa. Doggystyle. No te canses. Tú di que la liga la mata. Muñeca, metiste la pata. Deja ese paquete, paquete, paquete. Si a ti te ganaste la ñata, busquen más alcohol. La tipa se trancó. Parece que le falta aceite a ese motor. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем, мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Давай, жги кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. В нирване. В нирване. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. В нирване, в нирване. Молодость, свобода, это всё про нас. За ночь мы сгораем. I'm losing it. I'm losing it. Beni al kendin gibi sar. Sana vurgunum aşka kadar. Alevin sarsın belimi. Gündüzü al, geceleri yak. Beni al kendin gibi sar. Sana vurgunum aşka kadar. Alevin sarsın belimi. Gündüzü al, geceleri yak. Üstelik geceler gece değil. Sevdiğim şehrinde kaybetmiştim kendimi. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Olanlar olmuş, esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun, olmayacaksan benim. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит. Әкетеді сенің әкеңді, анаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат-үстіңді білмейсің, бәрін билеткен белгісіз мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Буя, мир так красив. I'm in a sexy Babylon. Буя, мир так красив. I'm in a sexy Babylon. Буя, мир так красив. I'm in a sexy Babylon. Буя, мир так красив. I'm in a sexy bab, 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 bab. Marhamat, ázizler, toyxanamızda jumbaqlı ushqosıqlar boladı. Bárshe toy miymanlarınıń atlarınan ushıramız. Maxmudtıń inisi Ilham Nargizdiń atınan. I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby. Toyxanamızda eń sońǵı jumbaqlı ushqosıqlar boladı, marhamat. Inisi Ilham Nargizdiń atınan. Play the one that's on his heart. I'll get him hot, show him what I got. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. She's got me like nobody. Bop, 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 bow. Bop, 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 bow. Bop, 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 bow, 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 bow. Bop, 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 bow. Bop, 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 bow. Bop, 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 bow, bow, bow. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. I'll get him hot, show him what I got. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. She's got me like nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Самый настоящий уровень, с ума сводящий, там тащит, дальше уменьшает всё. Такой сол городского типа, это месть, я, моя Азия, опять мир, кто подбирает рассказ, нас было трое, любое, под силу. Как тебе такое, Маскелан? Я решила, а, не знает, как такое чина. А, а, ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет Пикачино. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, чина, ты и есть причина. Пахнет как мужчина. Чина, братан, чтоб понять, кто-то пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қарадықтан, ырылдағандықтарыңыздан. Сендер қарадықтан, ырылдағандықтарыңыздан. Сендер қарадықтан, ырылдаған. Maxmudtıń inisi Nargiz Ilham esitemiz. Короче, Чинаны bileseń, qulaq sal, очень, братан. Bárin biletin aǵalar, mama, esine urıp jatıp alǵanday, qalǵanı ketken, China, братан. Bári sıylaydı, dep qaladı. Naǵız jigit dep osını ayt, sen tiyisine say, onıń astına tay kerek. Tiyisine say. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıq boladı. Sıydıra almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandım. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seni jolıńda gúl menen kúte berdim. Hey, mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandım. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa. Sen búgin renjitip qoydıń janım, áreń de turmaysań ba ne? Onsız da jetedi, kóp shıdadım. Kóńilimdi túsirdiń be jan, unamasam tikke ayta sal. Mıydı ashıtpashı qaytadan, búgin jılamashı. Kóńilińdi bólmeseń, ókpelep qalaman. Qalasań da, sen qalamasań da, qabaǵıńdı túye ber, kóńil awdarmayman. Meni únemi aldasań da, ashıwıma tiyme sen, órtenip janaman. Waqıt tapsa kóp ara arasında, sıylıǵımdı alǵanda erkelep qalaman. Kúlip qoyaman anda-sanda. Anda-sanda. Bir qarasam, qırıqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, bir qarasam, qırıqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlar. Kesh muhabbat ashadı. Dayrektime azanlı kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Jostka nesin aytıp tasla, úyleneseń qashan? Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlar. Úyleneseń qashan? Qashan bolsa soshań. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Marhamat, ázizlerim, usınıń menen toyxanamızǵa arnalǵan sazlarımızdı juwmaqlaymız. Jaqsı toylarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńız. Marhamat, ázizler, kelin-kúyewlerimizdi bárshemiz birgelikte shıǵarıp salayıq.